Dans ce cours, nous allons voir comment mettre en évidence un texte sous GIMP version 2, c'est-à-dire comment le rendre plus lisible, le mettre en avant avec un fond coloré. Si vous ne savez pas mettre un texte sur une image avec GIMP, je vous renvoie au tuto correspondant à ce cours. Alors, j'ai déjà donc tapé mon texte et je vais le sélectionner. Alors pour cela, j'ai ici ma liste de calques. Je vais faire un clic droit sur le nom du calque pour faire apparaître un menu et je vais faire un clic gauche sur Alpha vers sélection et automatiquement, vous voyez, j'ai des petits pointillés qui bougent tout autour du texte, donc ça veut dire que mon texte est sélectionné. Je vais élargir ma sélection, donc pour cela je vais dans le menu sélection et je vais cliquer sur agrandir. Une fenêtre apparaît et là il me propose d'agrandir ma sélection de 1 pixel. Alors moi je vais vraiment l'agrandir, donc je vais choisir par exemple 5 pixels. Alors soit je tape le chiffre 5 directement, ou soit ici j'utilise les petites flèches pour augmenter ou diminuer ma sélection. Je vais choisir 5 et je vais cliquer sur valider. Et automatiquement, si on regarde bien, ici, vous voyez, ma sélection a été agrandie de 5 pixels. Je vais alors maintenant créer un nouveau calque pour que le fond soit indépendant de mon texte. Donc pour créer un nouveau calque, je vais cliquer ici sur l'icône créer un nouveau calque. C'est le premier de la liste ici. Donc un clic gauche, une fenêtre nouveau calque apparaît et dans la case nom du calque, je vais tout simplement marquer fond coloré. Mais bien entendu, on lui donne le nom que l'on veut. Et je clique sur valider en laissant bien entendu, le type de remplissage du calque transparence. Je clique sur valider, j'ai bien mon fond qui a été créé et je suis dessus automatiquement, il est sélectionné. Je peux cliquer dessus pour être sûr. Et je vais peindre ce fond, justement, cette sélection de la couleur que je veux. Donc je vais prendre l'outil pot de peinture ici. Je vais choisir ma couleur de remplissage donc en cliquant sur le premier carré ici, un clic, et je vais choisir ma couleur de fond. Admettons, je vais choisir du jaune, donc je clique sur le jaune ici, et je vais cliquer sur le jaune en haut pour choisir vraiment la couleur que je veux. C'est-à-dire que j'ai deux dégradés, je choisis la première couleur à la verticale ici, puis je vais cliquer, laisser appuyer pour choisir le type de jaune que je veux, la nuance de jaune que je veux. Puis je clique sur valider. Il ne me reste plus qu'à cliquer dans la sélection, c'est-à-dire sur une de mes lettres, tout simplement. J'attends un petit peu et voyez, le mot vacances là apparaît en jaune. Je vais alors désélectionner, je vais cliquer sur sélection puis sur aucune. Pour éviter de faire des erreurs et de peindre le reste de mon image en jaune, je vais prendre un outil neutre, c'est-à-dire le carré de sélection par exemple. Et ici, moi je veux que ma couleur, ici ma couleur jaune, soit derrière le texte. Donc pour ça, je vais placer le calque fond coloré sous le calque vacances. Donc pour déplacer mon calque fond coloré sous mon texte vacances, eh bien tout simplement, je vais cliquer sur le calque vacances et j'ai ici des petites flèches vertes pour soit descendre le calque pour le mettre en arrière-plan ou soit le monter au premier plan. Et vous voyez, là, il est passé au premier plan, c'est-à-dire au-dessus du calque fond coloré. J'ai bien ici mon fond coloré, ici, sous mon texte. Pour améliorer, je vais donner un effet flouté à mon fond, ici, jaunâtre. Donc je vais cliquer sur le nom du calque fond coloré, donc ma couleur de fond jaune, puis je vais aller cliquer sur filtre, je vais aller sur flou, étant donné que j'ai un petit triangle, j'ai un sous-menu qui apparaît, et je vais choisir flou gaussien. Donc je répète, pour éviter d'avoir un fond coloré
ici net, comme ceci. Je vais le flouter. Je clique sur le nom du calque contenant ma couleur, c'est-à-dire fond coloré. Je vais dans le menu filtre, puis flou, et je clique sur flou gaussien. Une fenêtre apparaît, et j'ai ici un damier. Ça représente la partie de mon calque ici en haut à gauche. Et comme il n'y a rien, forcément, j'ai un damier. Je vais déplacer ici les ascenseurs horizontales et verticales pour faire apparaître ici ma couleur jaune. Donc je vais me déplacer en lâchant le clic de temps en temps pour pouvoir voir, voilà, le mot vacances en jaune. Et je vois déjà le bord, voyez, si je me déplace, le bord des lettres qui se floutent très légèrement. Je vais augmenter cet effet-là, donc horizontal, au lieu de mettre 5, je vais mettre 20. Et automatiquement, je vais cliquer sur vertical, il va mettre 20, pareil. Et vous voyez ici, mon effet flouté est bien plus prononcé. Je n'ai plus qu'à valider, attendre un petit peu que l'effet s'applique, et vous voyez ici la différence. J'ai ici, au lieu d'avoir un trait net, j'ai bien une couleur floutée derrière. L'avantage d'avoir créé un calque indépendant, c'est que je peux supprimer la couleur, supprimer le calque ou simplement le masquer pour voir avant-après en cliquant sur l'œil. Voilà, nous avons vu comment mettre en évidence un texte sous GIMP en mettant donc une couleur derrière ce texte.